Oras madihita sa luhuna. Tabereng majo bukwa carata adok perubahan otik sian mingguta nasomal ima ditiki nama nubuati dosa jolo martang yang nahoho buhita baru langsung manon di nama nubuati dosa. Songonima di parminggota di hananay ni parmingotan ni hananay ni Tuhan Yesus tu banwa gijang tu surgo hasonangani adorak sauta mulai parminggota taparade marrohata martang yang nahoho mahita di bagasa rohat tabi Huria hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus nuaing merlas ni roha dohita makalason parningotan ari hananay ni Tuhan Yesus tuban wagijang ditogu-togu ari parningotan dohita tu pakrimon pabua dak portibion ujung ni perdalanan ni akka na porsia di ibana alai surgo hasonanganido alani takasdo hati dakonota. Ale Yesus Kristus diho matama puji-pujian kasangapon ro disaleleng ni lelengna. Hananay ni Tuhan Yesus pahoton rohata doi asa toktong mergogo di bagasa pangkirimon babua na naso ditidadikon Yesus akar wasna mengadupi hamolon jala diarahon hita asa gabi sitidangi ni Kristus tu sadok portibion alani di bagasan udu dohot serek ni roha tapahibul marohatta marpasaoran tutuhatta Yesus ulu balang naguguing marede mahita sebukwede nomor 10 asyara dohot telu. So
marhite-hite goar ni debata ama doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di porbadia na tumapalangit doho tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani bahenok kudo sugut namonangi rap dohot au hudul di habang saki. Songonau namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. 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 Martangiang mahitang ali Tuhan di bata pargugo na suatu dosan, say pargugoy mahami makaporsyay anakmu dan sasadain. Si Pangulo hami na manay to surgo asahu parwahon hami roha banua gijang marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyon hamuma patik ni dibata di pesta parningotan ari hananay ni Tuhan ta Yesus sadarion iman natar sura di Kolose bidutulu ayat sada doho 2. Asamolo naung rap hamu di pahehe doho Kristus jalahi hamuma akka na di banua gijang ay disido Kristus hudul disiamun di debata akan na di banua gijangima parwaho kamu unang ma akan na di tanoon atong rak mengidugogo mahita tutuhata ali Tuhan dibata say parigugoy mahami mangulahong nahupan patrik mi. Amen. Tatopotima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita.
Ale Tuhan di bata ama namin, para sirohan na sumurong, na pungudo kami di jolong martangiang tuho, dada mga sahon hatikoran namin, na mga sahon asiniroham na gudangido. Say asi maroham midasan yok bangsa nami, Sesama dosa nami sahubutna. Nung nga manay ko tuban wagidjang mangodihon hami, asa tuho pamusatan ni pakirimon nami, di halomohon rohamdo asa gabi si tidangi hami tusadok portibion, marhite panggulmiton ni ngulu nami, hape sipata do hata do hopabenan nami, dang hobartu hatam, balik sa diri nami do habuyon nami upatujulu hami, hagugoommu dang hupatipul hami. asi Maroham ni kami ali Tuhan, urupi mahami, asahu hati dakon hami homarhite hata dohok pambayanan nami. Say sungguli maroha nami, asamuba roha doho pangalahoyon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Bagabagan ni dibata taringo Tuhan sesan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah, unak ko mabiar, ayaw do siluluho ko, nunga pola hujo guarmu, au na punaho, hasangapo ma di dibata na digijang. Amen. Yesus Kristus partosi, asa Hatani debata turpuk di pesta parningotan ari hananay ni Tuhan Yesus sedarion ima pesalmen hidu onopulalu ayat walu sahatu sapulusia. Ali debata uju di uluan ho bangsom uju mangalakka ho di bagasan halongomani sela. Umutal dua kanoon, manetihi uhud akhalangit maradopon debata. Dang dolok sinai aduh maradopon debata ni Israel. Udan lomo ni rohado di pausehoko, ali debata jala di pergugoy hodo pajabaramu nahi ali. Jadi maringan mabisi akka na pinangon di parmudu hodona dangoni ale debata. Marhite-hite denggan di basang. basang. Martikting matuhani jadi torop situtuma akka boru-boru si buah berita nauli. Hapogan ma'aka rajani Perduaan parangan maporus jadi boru singani jabu marbahihon kutaban-taban. Molo mangulok kamu di holak-kolang ni akka perduan marsinodang dohamu songon habong ni darapati na nilapisi doho perak jala marsere na gorsing do kole halode na sida. Uju di paserak parbogo na sohatu dosan akara jadisi memotar ma di atas dolok Salomon. Dolok ni debata dolok basam go akapusu do dolok basami. Puasa saya mangiburu hamu ale aka dolok na tibo dopak dolok Sion na pinilit ni bata bahen inganana say inganan ni Jehovah doi saleleng-leleng. Maribu-ribu do hureta ni debata
di tonga-tonga na sida do Tuhan hira sinay di bagasan habadiyaon. Mamanay ko tugijam, di taban hodo na ho nakaban. Maruli silehon-lehon ho, di tonga-tonga ni manusia, nang akan na mabalik, kasamaringan di si bata Jehovah. Ido sahat nang mertua do akan na tumangihon hatan ni di bata jalan na upsa. Amin. Tidak kong mahapor siya tay songon na hitin na tidak kon ni dong atasat bisadok pertibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi dotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tubuon ni si Maria nagabi-gabiya siya tod di porbadia adorak suabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mati tarpajal lo ibana di hawag nor silang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manay tu surgo lahundul tu siyamu ni debata Jehovah amanay pargugo na suatu dosani di simay mana pa'y mamulak sugot to tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mati. Au porsia dito di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho di hasasan mi dosa, doho di hatain na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak ng mati, doho di hanguluan na surasuda. Amin. Tapi kema kor pujian sian Maranatha. Cek. Cek.
Sunggul-sunggul di hari Minggu tanggal 20 Mei merminggu dohita songon na biasa jam itu bahasa Indonesia jam sia 30 bahasa Batak laos disido parheheon ni anak kota sekolah minggu songon ima sunggul-sunggul dihita di bagasa sadarion tabegema kor siap punguan ama.
tapapunguma piliata sadaa dohot sadabe uhu marede hita sia bukwede 510 sia ayat sada dohot opat. Dameni de
debata na sumurung sian salut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Horas mari kita salubna. Sadarion marlas niroha de kita di pesta ari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus. Jala jamita di pesta hananaik ni Tuhatta Yesus ima natarsurak di ulau ni apostel bidusada mamuka sean onom sahat rodi sapudusada uzaha mari kita. Ulau ni apostel bidusada mamuka sean ayat onom sahat rodi sapudusada. Laos disukun akan apungima ibana akanin nama pajong-jongom muma saunari ali Tuhan harajao ni di Israel alai ini nama madok nasida dangro dihamui uboto taom na manangobasna Nabi Nuhu dinamai guru di huasona sabing alai jalomuna doha gugoni tod di porbadia nasonggop tuamu gabe sitidangikku mahamu di Jerusalem do di sadok Judea do di Samaria sahat rodi ujung ni tanaon jadi yung dioksong ni tarhicat maibana di pano notinasida dungi di holipi obuni maibana siad jolo ni mata nasida Dina tinuluton nasida do peibana na lahu itu gijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang akka nama dok hamu halak Galilea aha masai jongjok kamu mamereng do pak gijang anggo Jesusi natarhicat sia labung munatu ibana sia labung munatu banua gijangi Narodo ibana sogot songon nani damuna ibana laho dopak banua gijangi ima saakna hamunak kadongat saha porosiaon di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus molo tajaha di bibel tahun manang ta perrohaon sejarah ni gereja dimulanai olah 42 halak do namang hutu Yesus nataguari sisean olah 42 halak do HP nuaing menguton perkiraan ngapola 2/3 di Portibion naung manada naung manghuto Yesus Kristus wah sabui semoni do mabain 12 halak yado gabi merjutan waing colma naung manada Yesus termasuk mahita na dia kabi memang pangon basa kabi dohot tita si hutu Yesus hamunak kadong caha porsiaon sian peristiwa hananai ni Yesus taidama adong rahasia di sini rahasia hamai gawe adong sitidang saksi jadi hananai ni Jesuson patubuh sada panidangion saksi manang gawe naidok akka sitidangi disadok perjalanan ni Huria disadok Portibio ise mau keluar kasih tidangyo ka saksi-saksion saksi Kristus hamunak kadong caha porsion imana ijo datarjo ijo Yesus Kristus asa gabe sitidangi halahi di sadok Portibio ditarju lao patu pahon ulaun ima harara ni barita nauli jadi vocatio Dei dohot missio Dei pajuun ni dewata dohot misi akka misionaris akka sitidangi dikirim ma borhat matu sadok Portibio borhat manak tu tanobata ima sinomensen
Alanido di pitu Oktober 1861 jongjong mahuria nataguarin waing HKBP. Naong go sitidangi, anong go saksi, ako perberita nauli. Alay, hamunak kadongan, buasa buhi songoni. Adong masada hapor seota nagabe dogma ajaran na mga tusi isero dewata. Ia dewata ima mangula do ibana nakpe dang doho jolma. Alay dang ulo ibana. Ima anehna. Ia tu hatai mangula sasitong ngabuy do dewata nakpe somarhite jolma. Alay mulo taparwao di bibil tao panindang yoni dak kaya dewata mangula ia somamakke jolma. Di hargado kita habe jurung di dewata. Jadi mangula ibana saya pakai do kita. Ipakke do sitidangi, ipakke do perberita nauli. Dang ro ibana tu tanah wata dengi dok marupani mana marjamita marhite suara na gugu tak pola tabereng ibana. Hamu bangsa watak buba mahamu danginna. Isuru do na posona, isuru do sitidangina, isuru do perberita nauli. Para pola mate dua mate martir di tanah watak. Isi mai tahe simun sodot sileman. Ima rahasia hararat ni berita nauri. Adok sidang, adok saksi. Jadi saksi memang macam pentinggon mulai pengadilan kunarang doha saksi. Saksi ima nama mereng, nama katidakun hasitongan. Alani sidang yok kape nama cayarganon. Takulani pengadilan nang dingolut tasigano pari pe. Je hita ro sasitong surat ni Kristusi hita ro jaha kita ro sitidang waing di Portibio alani do benang gabi bui rarat berita nauli hamuna kadong caha porseaon molo songonido berarti argado hana naik ni Tuhan Yesus on sasitong nganian molo marsirang lungud do teh di mulu marsirak songonak kaya anak kota naing marsirang mas sian SMU, sian SMP, sian SD, anak naik kelas, anak lulus. Mulu akan karejo marsirang akan lulus sekolah naing mengalui karejo mah sirang mas anak kadongan. Mulu sirak tahe wado, lungud do tahe, lungud do kan? Polai dok, bukan perpisahan yang saya sesali. Kenapa mesti ada pertemuan? Nah, di sisi ini penoeng kumarsirang si Yesus. Ngasang alas rohani alahi. Tabotolas ni rohani alahi. Hehe Yesus si dia. Si namate. Ngahehe Yesus. 40 hari. Musai marsaur Yesus do nasida. Dia boleh tajahabi bilte 10 hari pertemuan. Nguaing ikong marsirang bolo marsirang gabi wado horwa hape kenyataan di ngulut tahun pasti do ketemu do taha perpisahan di terus do jadi unang awang madodang puing dang muki berpisah ini wan tonggo ko berpisah jadi molo lulus anak kota senesemu turbamo turmar pestai mahalaho jadi molo hitan nga saha budaya na sa Jakarta tu hitan. Kebetulan hita kami na daerahi suri me baju na hua. Ise protimon iharu gari napakia haon. Cat haon sem protimon dugi mar pestai malahon alani lasti rohana. Alai dang iboto alahi sirang na mahalahi. Masih buat dalam nabi na mahalahon. Jadi perpisahan itu memang sedih. Alai tanpa perpisahan tidak ada kenaikan. Ayang terus tuh halai yesemu dan gawe naik tuh dia tu fakultas. Mulusan SMP dan laut tu SMU. Jadi sateka lebih sedih terus dok perpisahan ini. Alai di perpisahan ini baru banota asa gawe hagugo bukan kelemahan. Kamu nak kadang caha persiawan tabereng ma adong do mengancam manang titik kelemahan tak. Molo berpisah hita asa margogo hita arong ma dua harus disingkirkan. Yang pertama ialah
unak tapak sahon keinginata hagiutta. Jadi tortarida do nakining dung nanaing manaik Yesus torborha do keinginan ni akasisiani do akabangsoi nama mereng Yesus naing nahi hora keinginan na mabulubuy niyan patuba maharajaumu di Portibion asabuy kami mamegang kekuasaan hidup na torarong nakisuku-suku nasida manak pangido nasida pajong jongom mumasaonari ali Tuhan harajau ni kekuasaan keinginan. Jadi ngulut tau memang saya keinginan tau buru membuat kita mago alai buru tabai ni gabi nauli molo itoru ni lomo ni rohani dewata lomo ni rohatta de parjulu joi gijang lomo ni rohani se dewata. Jadi alai gijang eba kalau lomo ni rohana keinginan na gabidang ibereng nasida be aha ulonna saya torneng maggulu tahun do harajaonon bulu buy nian inana sada au may siamu dot ihabira de harajaon ni na maksud ni Yesus ipikro harajaon politis mana harajaon portibi hape maksud ni Yesus harajaon ni ahado harajaon patupahon lomo ni rohani dewata songon na di benua gijang songon ni manang di Portibio di benero tangyak tai alia manam sai sau malomo ni roham di benua tongon songon na di benua gijang ido harajaon ni dewata dang kuasa tapi holong de harajaon ni dewata buana banota samar lakui Portibion holong ni roha memberlakukan kehendak Allah memberlakukan kasih di dunia ini itulah kerajaan Allah. Hapai betung nasida hado kedudukan do waso lima sada nama cigai hita jadi bolo torambisi walan naing lomoni rohana naik saut keinginan na dang gijang ibain lomoni rohani se debata na padua hon nama bain hita odor titik kelemahan ima keinginan tanda ajaib. Jadi nuaing adong go karuas ni huria seholan napa pungu-pungu nak kesaksian. Jadi anggo haruas saya patudut to ber masuk pendidikan naming arung be holan ni tangyak ko ni naturbelu saina. Berung ko pang nabuin na pangulon na matin na mana. So botong si dia dapat nakakaw kakesaksian o. Nga matin na itangyak ko turba. Turbangul. Tak tasadari adong dono yang dihita virus takola virus COVID-19 sia virus ima nakso marsiajar malo nakso mangula mamora ngadu wari ka pola pikir sensasional warna sesuatu yang di luar logika di nakso hiai bana menjaga kesehatan na sehat nian pola martangyang gimana sehat namar sahitnyan bola martangyang hipas kasong-kasong matong bahaya apalagi belum masuk ke generasi muda nuaing tersusah mahita ay naksukari zumangan doin noman no nakso marsiazar moa tong menubuy maloin na kamu nak kadongan bahaya ni virus songonon ima sensasional society do gorna masyarakat yang hanya ingin sensasi jadi dia kuda ngacong nak kahalak Kristen nuaing nang luar orang yang bigi-bigi kakek saksian adung ina ya haro yace ai ponggol rukunga alai boy mulak mangolu sein na muse luar biasa rin natang yang ngaina jadi kasong-kasong nang luar orang yang bigi kamu nak kadongan sasitonga masyarakat dasongonon sangat berbahaya akan menimbulkan kemalasan akan menimbulkan masyarakat yang tidak pernah berusaha. Apa sa sitonga mula tabering Yesus ilatik go murin nai asal gabe halak na achieving society na boleh hata sosiologi sesuatu masyarakat yang mau mencapai sesuatu dengan usaha. Jadi bolo puda ni sinomen sen na julu oma puda pendidikan na. Dan adong nauli iya so na pinauli. Dan arong nadinggan ang gusto ipadinggan.
Jadi bolo saya marungu tu jolma enak waduh tak tahu nak kotoran ini. Tahu lapatan ni. Lapatan naik kon gua do mai mana marhua payatson. Yang holat saya marungu tu do tahu lapatan na. Jadi murid-murid ni Yesus kai iajari sonari dang kolam marungu tu dak kolam buah naik perlu mujizat. Alaya haruna perlu. Adong usaha di bagasan usaha mido dapat tadahalongakan. Di bagasan ulau mido dapat mujizat. Dia bulu marsiajar ko isido roh hamalom. Molo ringkat so olahraga disido dapat muaha haki pasong. Ayang ko seholan na malas tu bergerak pidang ulu. Mana pujabuna pidang ulu, manu cikain na pidang ulu. Ka generasi muda tahun sudah naik kolani gahua dilayani ujungnya waman non ujungnya. Ulu marhona martangia kita nuna sarwaha mujizat imarhonnya laho. Nah alani ikut tabereng go itegor ma akasi seani. Buasa itegor. Saya holan neberek kala itu gijang. Ngana Yesus ya inna. Saya bereng nasida amang luar biasa nih seina. Lupa nasida ngailen nakingaha ulonna. Jadi masa silam itu, masa lampau itulah yang paling jauh dalam hidup kita. Dan boy mulak kita tu dia. Tu pudi. Saya nang mulak si saya ni amang. Aurak mana Yesus bereng mereka kami maka tanda mujizat Nabi nai. Unang itinggalo kami narohana. Saya bereng matu gijak. Lupa tegorak kasih saya ni. Was saya tu gijang bereng amuna. Roro ibana musien non. Padua halihon parusia roro mana. Nah, ipadu makasih saya ni ulah ma gabe siti dangiku borak mahamu berita nalai unak saya bereng-bereng mati dia tu gija kamu nak kado kacaha porosiaon urado kita memang tertarik tu akana spektakuler akana ajaib na luar biasa hape sa sitonga adok tanda ajaib ikut dina karijoido kita dina taulahonido kata parettani di bata gabe siti dangik kumau etor taida aung anak kota bolon naik ni mana berpisah naik masuk perguruan tinggi bana terlalu rohana anggo saunari HP ikobar mau tabaringgas mau marhua marsiazar iduna juru bodo lulus dan SMU masuk tu perguruan tinggi julu yahua do ibayan cuma perma iru debo istilahnya julu disuruh juru sampai ke toruhan. Ayo sangat ikesema imana ngayo tong imana na maha. Imana mana malo portibio. Hape dung masuk tu perguruan tinggi imana mana wa. Imana mana moto muse. Alai la siside mana muse bertekad iko burjuna mau marhua. Marsiaja. Tangi tahe. Anggotong go gijang rohana tiki SMA sokonda perjului dang luluso. Dang boyo masuk ke si perguruan tinggi. Alai tor serek marwana amang ikung gabe taba uringgas do marsiazar tiki SMU asadi fakultaso. Anggon boy mau berhasil, morang mau. Terus menoroa kaujian lulus mau. Alanga arong gimana tekad harus melakukan perbaikan. Jadi perpisahan itu bukan untuk menangisi tapi untuk apa? Menerima kekuatan. Lebih mergogo mah kayak anak kota mulu pisah sian orang tuana lulus di mana gawe ikut tu menado na mau sekolah ikung gawe tu pelangkaraya na mau ikung gawe tu dia muse bakurang maka persekolahan ni halak anak kota dia boleh berpisah unak tertangis kita unak termebiar kita alai waro memang perpisahan itu akan menghasilkan kekuatan dan luar biasa asal marongaha kemauan alai ngosong kemauan tong nanti aku makan apa di situ? Siapa yang masak nasi? Aku boleh nak kedai denai, boleh itepat tu mang naga bitu meren, boleh sekolah udah berarti yang ngoba, ngodang bui maju. Nanti aku di mana aku tinggal? Gimana aku nanti dapat duit? Nah, boleh tersongoni do, terilului do alasan, anggon ulu mau bah, tang nasa ubi sekolah. Alai boleh imana do? Saya akan mencapai cita-cita saya akan menang. Mulai dari mana ujung apa mah? Segala hambatan akan dilalui.
manang buah pe maulah namar sikolai, manang buah pe maulah madalani ngului iko buai bana ko monang tabering ma akasi siano sisa 12 halahor buah monang go halahi bui do rara berita nauri bui alai tang ngalani hagugun nasida nai jalo doha hagugu hidup ro nakison bulo tajah naking di ayat walui alai jalo muna do hagugu ni tod di porbadia nasonggop tuhamu ado hagugunu di bahasa Yunani dok dinamik dunamai hero tabigi dinamik jadi dinamikon nguaing gebe senjata ro buri pakai membunuh jol memecah gudang bahkan teroris na perpudion odai pakai bui menghancurkan kebangunan Pak Mateo jolma gudang jadi hagugo dinamikot sasitonga ima na perlu ipake sasitonga lao mabain naka bangunan na menembus gunung jadi bolo mar kereta api di bawah laut do mar mobil kita di bawah laut tengok ma anggosong dinamik dan bui jadi pneumonia dinamikon memang luar biasa do karena membantu manusia untuk menghasilkan proses untuk kesejahteraan manusia tor tengok mang go hitara tengok do batu lubang iparapat dan kita di Sibulga au cari dang dinamik dang bui di alam dinamik pakina bui mai tembus akhirnya bui maha dele jadi bolo tabereng iparapat nang anggo pe sisa-sisa ni batu lubang kan dinamik mama bani jadi luar biasa kekuatan dinamik alai di perang dunia kedua ipakai mau gawe alat senjata perang ujungnya kurang mamate jol mai baen alana dinamihon begitu kekuatannya marmati amma jolma salah gunakan disalahgunakan dia kaparbinotuan nai portibiok kape bodoh salah gunakan jadi bulong nang kita WhatsApp Facebook 2 kahon hati-hati kita ai silon di dewata do ka teknologion alai boleh salah gunakan gawe waro gawe mampuan malah petaka do tujolma ya hati-hati amu belum baina ka isini WhatsApp tai sotung buti tai si do kahatana wa kahatana orang dingnya pabeda-beda jolma mabaina ka hoak gosip ama alai ko pakko tarewa mabain nading dung masa nama saya penemuni dinamihon tarsonggok ma ay torang mapawaw dinamik na itemumi kekuatan ni dinamihi ngai pakai nang marporang namar matian col magudang tulu ari tolu borgin penemu dinamihon dang burbe ay gabi si bunu col madu hapiau ini bana gudang marmatian col ba HP tujuan di mana wado? Pabain nading gedu. Asa bui sejahtera masyarakat. HP nuaing gawe mabaina. Mabai jea. Dungi lama bana tu situa na jenek di hutanai. Amak situa nami. Yamang. Anggau uhumon di dewata mau. Nya kurang mate jol mah hubai. Alanya ngahu temu got sarana rai dinamik tujuanku asa boi do jol mawa menembus sakaduluk mabai deret setorunitano tapi kenyataan ngai pakai marhua pamate jol ma ini bana jadi saya berek situ nama tahun amang asini rohim di nama tahun orana ali do situ ma ai tujuan mabena hado rohina mabai nading do jol ma atong naik pe buru pe mabai nading nah situ selagi bernapas kita bisa dipergunakan Tuhan untuk menjadi berkat terlongang rohana wah pe berbuik gay berkat na rohana saya pikir mana mahatan di situ wah dodek tutu buru pe gay pasu-pasu topuma duk saya mana martangiang di pergumulan di banai idok ma tuibana hati nurani na
guys mesudi artami dungi guys soi sipama ibang di Swiss dungi sipakoi artami sudi guys hak cipta do akasu guys ma sipama si dungi anok kepeng mi bay mai mangojar jolma mangulahun nadinggan baru pe satu saunari saya tengok magwar manangise penemu nama bain nadinggat tu jolma apakah itu penemuan kedokteran penemuan ekonomi penemuan ilmu pengetahuan dunia akan memberi hadiah tahe gwarri Nobel markah si Nobelon markah pasaribu isero semua boto markah si Nobelon molo igugelis ku kamu tangadong markana ibain si alai teisima maksudna kana kota bahasa ilon nawa na dapat hadiah Nobelon ngok teh siya mampangon nang dapat tani bahasa Indonesia beda kamu berarti Indonesia belum pernah alai prosedo hita arno nakana kota boy dapotani manangise memikiri menemukan sesuatu yang terbaik untuk manusia akan diberi hadiah Nobel. Taingot nakala na mangurupi na pugus pe na torus Ibu Teresa dapotanah do hadiah Nobel. Apa yang ulun nomor 2 do? Kalau mangurupi kena pugus di mana? Bisa. Jadi si Nobelon nuaing terus mengojar jolma mangulahun nadenggan jalaido si tidangi kita penek terzodo buama kita mengojar jolma mangulahun nadenggan munang mengojar jolma mabain nabwa najah jadi baru si tidangi suatu butir terlalu hatai kalau mah kita tu dia tu halak enggano tuaka armo siya yang ijab bitahe kahalak na sumana da Diyos selama kita si marjami tahe memang lao dong kita alay dan kok kita lao isiro na yung magnapiga evangelista manang aka perberita na ulita jadi kita nguluta sendiri pe baru gabiha si tidang pangalahota ulota sudi kehidupatta gabi si tidang jale siro tajalo hagogo dinamik nakining dinamiki so na itemukan ni si Nobeli luar biasa bisa menembus tarimangi jo sejarah ni halak Batak sasitong ngadong pola pikir tidak mungkin ala ngai pamate 2 pendita murso dohot leman pasti teori tidak mungkin tanah Batak menjadi Kristen karena sudah membunuh 2 pendeta. Alaina so mungkin gawe waro. Gawe mungkin. Ai boto kamu do gawe boy halak Batak dapat berita nauli. Nalau do Dr. Febe imak direktur di RMG na julu tu perpustakaan. Jadi dung lain tu perpustakaan nggak bingung gimana. Ala dok pendeta na menganggur di Batavia di Jakarta. Tu dia mate patonok ku penditon. Jadi tiki nama jaha jadi ringgas majaha jadi jaha adong madapun di mana sada buku kadong guluk sera guluk surat nonina isuku mah direktur di perpustakaan ini ai hataha don huruf Batak Bataho nah juma masih halap Batak membunuh 2 pendeta luar biasa adong mai pikiran di mana dan mungkin anguna seberes bolu ngarok huruf mah adong bahasana adong budayana pasti tinggi ini tekno apanya kebudayaannya ini salah kaprah ini kenapa mereka membunuh pendeta ada mungkin yang tidak beres apakah miskomunikasi atau salah pendekatan ada mungkin sada bangso adong huruf mah adong bahasana anggo tinggi budayana ini atau tusima kayak tusima itu tempat tonaha aka perberita nauli marabok mana sida 7 Oktober sada waluanop sada gabe hehe masada gariza imana tagwariaha HKBP kita bering jadi mangula do tuhani sian dalan namaul tatusi kadang-kadang
Dan mungkin alai mungkin alaniaha imarking waso na leon na tuaka sisiani tu kita pe pasahat dui kita pe nuaing unak tor jot tidak mandok dang bui. Ini juga generasi muda sekarang sering berpola pikir begitu. Wano tu dia rupang cita-cita mulai ingat tu generasi muda nuaing enggak tahu lihat nantilah dengar betul. Wah, mulu sekolah dokter mulu sekolah dokter suatu buti salah untuk mengalianaha resep mati pasien ini mana so dokter bagaimana ngatur salah salah resep atau buti persejarah macam bom mobil pun yang berwah ulau na maciringgan suatu kutabrak jolman noni ini mana so ibu ada mobil ngawa atau mangoli mau ini ngomong sih wah medok suatu mebel wow ini mana so mangoli do pengatur mabiar marua dulu mau lah so mangoli satu marumur sedia pas satu nama tua manang dangolo muli alanya mulu muli onon suatu buti jahat suami kina so muli do mana ngajahat inai saya suamina kasono mah pola pikir soalnya harus kikis jadi dokter dok tidak mungkin HP waso na nilian di batatu kita mungkin yang tidak mungkin dengan suatu kekuatan mabain ulaun nadenggan. Jadi ikut terus tuh kita berprinsip harus kita lakukan yang terbaik. Iro si dedang. Kamu nak kadongat caha porsiaon na perpudi tabering di son. Hana naik ni Yesuson merupakan bukti adalah pertanggungjawaban. Ngamu orang ibana. Jadi mulu hata hitau naik sudah ibana. Dia naik ke sebelah kanan. Nongai sudah mana imana mah pejabat. Dia ngah kutu libana, ngai lantik bibana. Adong keunikan ni hana naik ni Yesus. Taboto bibel tai amgo memang akan naik tu banua gijang. Si Henok, si Elia, bahkan catatan ni perjanjian baru si Paulus. Ala yang go halahodang mulak B. Ala yang go Yesus yok baro. Mana ibana tu banua gijang. Uldur tu siya mo niya manay namulak sogot mahumi halak na mangulu dohot jebulak ko iba na muse ima keistimewaan ni hanana i Jesus boleh do mulak ke iba na muse manguhumi si takulan na mga luyak kanasala menghakimi itulah menunjukkan mana yang benar mana yang tidak benar. Jadi neng doron datu kita sudah ulau tapi portibion ko pertanggungjawab ponotar tu ise tu di bata jadi suatu ngomong padok rupani itu masuk nai bereng Tuhanin nai tang bui songoni ikut takas to porsia kita dan adok panggul miton ningoluta na soi bereng ise bereng di bata alani doh makadongan mulo adong mabain narua tu kita unak si tortabalas adonggo mamalas ise di patah. Taluhok kamu ma na jahat marhite-hiteha na dinggan. Iro sitidang iro kesaksiat ta. Dina julu i Roma say siksa halak Kristeni alay say tangyak kon namanik say ujunga Roma halay halahodo na sitong ina. Beroba ma. Say tapoto i Roma beroba halak namanik sa Kristen gawi Kristen. Itu benar Roma pusatnya Kristen na julu berubah malahi halak Romawi ada yang enggak beres ini saya siksa halahi gawe tang mabalos halai marbudo mana yakon ihitang yakon do hita akhirnya gawe dulu mana sidak Kristen halani yang mudah kadang aca porsiaon las marwat tengah manaik Yesus tu banua gijang disuruh mahita na yang gawe sitidangi iko borak mahita marhiti perilaku akapabahinata ay di leo debatado di hita hagugu na luar biasa jadi gabi sitidangi mahita di sandok portibion amen martangiang mahita mauliati madihuli Tuhan dinahwingotami apala sadarion di hanana mitu banua gijang laos tisido hami ali Tuhan manada ulaw na pinasahat mo Tuhan asa gabi sitidangi di sadok portibiong gulunam marhite-hite ak kaparange nami pabainan nami
disudi tahi panggulmiton ningulu nami gabe toktong makatidak kuko ali di bata manami na di Banua Gijang boto hami do adonggo kelemahan nami urado hami gabe di buah-buah lomo ni rohanami alai di padung hodo hami asal lomo ni roham mahu patuju hami jala marhiti ido hami jupangan nang akka mujizat ningulu nami molo hulau kami ulau napinasa mi Tuhan opele to addo basok ngotami do akka perbarita nauli na sedang mangulau na kaulaon na di akka daerah terpencil komali Tuhan nama dongani do mapago nasida songoni mana kuriam akka BP na toktong mabain akka ulau seding pasu-pasu nga sude ruas ni huriam manupahi akka ulau seding manang di dia pe ali di batama nami na di Banua Gijang dinahingotami hananaik mon ali Tuhan gabe parningotat di hamo monang mimahami ima pakirimon nami monang gohami di perdalanan ningulu nami songok kamonang kami ala ni anakmu Yesus Kristus na kumokopami amin. Ta parade medeta nomor 670 ayat cara sa ruri ayat 4 do udukna laos tapa penguma piliatta
persuruan nungga manaik Yesus Kristus tu habang sana di surga habang sana na tumibo sia na kasuru-suruan alani tibana marpakiri motta jala prosea mahita tibana di sudetiki dohot namasa Ay anggo bola di tanoon begita makirim di Kristusi kita majolan bangor. taulahon ma persuruan ni Tuhan Yesus gabe sidang ini Kristus mahita tu pertibion marhiti gulmit ni ngolutta ay taboto urupan ni ton di porbadia do hita patulucon lomo ni rohani tu hatta tapasada maruhatta pasahato pilihatta tu debata martangiang mahita ali debata manang na di Banua Gijang horo harwani saluhut silelon na dengga dot na sa ulibasan na maudutus wasata mi masyan na nilon mi tuhami pilihan nami tuho sa ijala may gabak na utu tu jolong pasu-pasu may jalaramoti asa ko para siya kami pilihanon pati bulon harajawam ito ngatungan ni Huriam dot di Portibion uhay marohan namin marhiti dia terdim asalam utadahan gudang ni silelon mi tuhami asalam gir-gir hami madok mau lihat tuho mar hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang nahudul di siya muni debata sangapon dot hamu liaw madihoro di salileng ni leleng na malas ni roha do hami nuaing ananong monak ko jala ibabaki debatahu gabi raja di atas ni saluhut halongangat do sudi dalam ay di patutoro horo dirim tutoro ni saluhut alay gabi tumibbo ho siya casude jala maru di gor asalopit saluhut ulut ni tot laho marsobatu ho jala ganuk pamangan marhato potoko hodo Tuhan mau lihat marohan nami tuho ala nang di kapo dalat tu Banua Gijang gabe situ ni marip ho nama ngodio kami tu di bata sai pasu-pasu mahuriam nama ringan dope dia sianganon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasia mabagabagam wakka suruammu leo tu nasida sahala dot hagogo cia Banua Gijang asamar mulia guarmu di Portibion saya jari maka pertohonan di Guriam asa hobar tu lomo ni roham akaturan pamicang do panugunugun na nitoron nasida di Guriam saya gonggomi jala paritai ma Guriam di Tanubata kon asalam rara jala monak Guriami leo kapistar siap Banua Gijang tu akai nami tu akapardita guru do akasitua asalam maraturan Guriam di Tanon saya pajongjong hana jawamu di bagasar rohanami asamar hiras ni roha manguloi do mangutoko pahot maruhan ami tuho asa huwa tidakku kami mengulu manang mati pehan horo Tuhan nami saya payam mahatam do damem di Huriam asa huingot tami dada hasiang anon inganan nami alai di Banua Gijang di Labumido saya ramoti mana mangkong pami do raja do suruan na pinabakitu leo tu nasida habis tar siap Banua Gijang do uduk ni roha asa do nasida mangului paretam
Pasu-pasu masalut perpungannya la Kristen. Saya homa dengan nasida jumpa marpungu di gereja. Di persikolan nakpe di bagas nabi. Saya lam lokangi siak kami dosa. Dot sudip napasorat to kami di asenganon. Asalam malungu kami paimagon harorom. Mangalap kami tulabungmu. Amin. Ali aman amin na di Banua Gijang saya pinorbadia magwarno. Saya Roma Harajon, saya saut maromoni roham di Banu Tungaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhangi sedaro nang ulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togyo tu pangujunan palua mahani siang pangago. Pasu-pasu jalan diramoti Tuhan Dewatama ho. Disodakon Tuhan Dewatama bohina Tuhan jala si marohana midaho. Didopakon Tuhan Dewatama bohina Tuhan jala di pasorhom madamena tu todim. Domi